Singabesahlala phansi bagcwele siyezule Nkosi ilanga litshonile. Haleluya. Khona umntwana kaThixo ebagcwele uzifizule Nkosi. Bantu banavula indlebe zakhe. Athi bawuqondana nawe namhlanje. Yeke bonke kodwa divisi lakho. Sendikhona ke nami namhlanje le ndawo. Thethe nami. Divisi lakho. Alinyaniso. Thina abantu kodwa baphinde bajika kodwa izwi lakhe limnike likunaphakade beka sihlabelelo mhlabelelo bana ngathi besenza ngaphambili esiphezulu Nkosi. Jesu mbonge sawulapha